Yakhe nemangaliso Jehova osenzele yona Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, sibulela ngempilo kaSisiciki Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, Moya Engcwele, xa besesabamba fasting, Baba wethu onamandla, amandla wakho Jehova abonakaliswe empilweni yakhe Nkosi. Siyabonga Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, sibonga Moya Engcwele Nkosi ngempilo yomntana Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, unqanyelwa nganto. Baba wethu onamandla, wena wogama. Baba wethu onamandla, ezimpilweni zabantwana bakho, Baba wethu onamandla, wathembakala. Moya Engcwele, sekungathembakali. Baba wethu onamandla, wanikeza amandla. Baba wethu onamandla okuphila. Moya Engcwele, ngoba Jehova amandla okuphila ayatholakala kuwe. Baba wethu onamandla, Nkosi, icebo lakho alivinjwa mntu. Baba wethu onamandla, egameni lakho. Baba wethu onamandla, siyabonga Moya Engcwele ngempilo kasista Vuyelwa. Baba wethu onamandla, Moya Engcwele Nkosi, ngotshintsha impilo yakhe Jehova Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, Moya Engcwele, qhubeka Jehova uthembakale ezimpilweni zabantwana bakho. Baba wethu onamandla, Moya Engcwele Nkosi, nabo bengenayo Jehova Nkosi umqondiso. Baba wethu onamandla, Moya Engcwele Nkosi, ubanikeza umqondiso Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, Moya Engcwele, nangohamba, Moya Engcwele, ngumqondiso lowo Nkosi egameni lakho. Baba wethu onamandla, siyabonga Moya Engcwele, siyabulela. In the mighty name of Jesus, Father Lord, I pray, amen. It's nice to be here. Kumnandi balapha. It's nice to be here. Kumnandi balapha. Hayi bazalwane, nishani ngothando, inkonzo yothando. Glory to Jesus. Amen. Zininzi ke bazalwane indlela zokubonakalisa uthando. Amen. Ngoku sakusiye kwinkonzo yokunikela bazalwane. Amen. Mhlawumbe wena uthi ndifuna ukujula uNkulunkulu bazalwane ngomnikelo. Amen. Sizawuthi bazalwane sekwinkonzo yeshumi neminikelo sibonakalisa uthando kuNkulunkulu. Sawuphakama ngengoma. Over to you, President Worship. Hayi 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 hayi, angimbonanga. Haya haya ndimbonanga. Haya haya ndimbonanga. Akekho ofana naye. Hayi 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 hayi, angimbonanga. Haya haya ndimbonanga. Haya haya ndimbonanga. Akekho ofana naye. Hayi hayi hayi. Azosithandazela for iminikelo neshumi. Amen. Sibane namehlo. Baba wethu ongcwele, Thixo wethu ongcwele, nangumnikelo Baba wethu namandla. Bantwana bakho banikele, Thixo wethu ongcwele, banye banikele ngeentliziyo zabo, Thixo wethu namandla, banye banikele ngemizimba, Thixo wethu ongcwele, banye banikele ngeemali zabo zokugqibela, Thixo wethu ongcwele. Basikelele ke Nkosi, Thixo wethu namandla, uze ukhalimele inkumbi edlayo, Thixo wethu ongcwele, ezindlini zabo, Baba wethu namandla. Expand, Thixo wethu ongcwele, in their lives, Baba wethu namandla. Makwande, Thixo wethu namandla, Baba wethu ongcwele. Chumisa, Thixo wethu ongcwele, bancede, Thixo wethu ongcwele, ubomeleze ngomnikelo wabo, Thixo wethu namandla, uze ubagcine ngomnikelo wabo, Thixo wethu ongcwele, egameni likaYesu waseNazaretha I pray, amen. Cela siqhwabele umoya ongcwele izandla. Cela siqhwabele umoya ongcwele izandla, bazalwane. Glory to Jesus. Cela siqhwabele umama Khalisi izandla. Hallelujah. Haya ndiliva, bazalwane. Amen. Singahlala phansi, bazalwane. Amen. Sizawuthi sigide, bazalwane. Amen. Ngoku lixesha lokuthi siphakamise i-praise and worship, bazalwane, ke sizukise. Sisareni bendawo ke, bazalwane, lixesha loba sijayive. Amen. Akujayivele uNkulunkulu ngoku. Amen. Masibaqhwabele izandla besiza ngaphambili, bazalwane. Amen. Praising the Lord, amen. Umbona phi wena? Umbona Halala, umbona phi wena? Umbona. Hallelujah. Hallelujah. Sizozukisa abangcwele. Sikhokho moya. Hallelujah. Wena ongaguquki yohlala wena ongaguquki to Jesus. Glory to Jesus. Ndiyanibulisa egameni elihle lomfeli wethu Yesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ndibulisa kutata ngelihle igama likaJesu, utata uNtsodo, praise the living God. Ndiyambulisa abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ephakathi kwethu. Bazalwane, siqala ngamavizitha kwiBhayibhile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise bazalwane kootata abakhona ngaphakathi kwale ndawo, haleluya, ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise koomama abakhona kule ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise iyouth ekhona kule ndawo ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise bazalwane nakwiSunday school yethu ekhona kule ndawo ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ndibulise kubantu abasezilalini abasibukele ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise kubantu abaseJoburg abayinxalenye yale service ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise kubantu abaseLisuthu ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise bazalwane kubantu abaseZimbabwe abasibukele ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Inkosi ibasikelele, inkosi yoxolo ibe nabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. UThixo engumncedi. We will begin to speak, hallelujah, bazalwane, in two languages. Hallelujah. We will speak in Xhosa and we will translate in English, praise the living God, so that everyone may understand what we are talking about. Glory to Jesus. But for now they must bear with us. Hallelujah. When the time is right, the Lord is going to make it. Hallelujah, bazalwane. But for now we are going to speak in Xhosa. Amen. Hallelujah. At least we read in Xhosa the Bible, and then we read the English Bible also. Hallelujah. So they may know what we are talking about. They may know what we are busy with right now at this moment. But I pray that the Holy Spirit may interpret for them in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Utsho ukuthi wonke umuntu ozawuba lapha kule ndawo uzothetha ngesiNgisi. Hallelujah. Siqhubeke ngomoya izandla, bazalwane. Amen. Hallelujah. Masityhileni kwincwadi yabaseKorinte bokuqala. KwabaseKorinte bokuqala. Amen. Chapter 13. KwabaseKorinte bokuqala chapter ngu-13, verse 1 siphela ku-13. It's a long read. Hallelujah. Hallelujah. KwabaseKorinte bokuqala, 1 Corinthians. 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 13, ne? Verse 1 to 13. KwabaseKorinte bokuqala. Sawuthetha ngothando, bazalwane, kulo nkonzo yothando. Hallelujah. Sawuthetha ngothando kule nkonzo yothando. Nibancede abazalwana bengekayifumani, nibaxelele iphepha kule English, iphepha kule isiXhosa, so that bakwazi ukhawuleza bayifumane. KwabaseKorinte bokuqala chapter ngu-13, ivesi yaqala siphela pha ku-13. First Corinthians, hallelujah, chapter 13 verse 1 to 13. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndilinde abazalwane bade batyhile bonke. Glory to Jesus. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well. It is well. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Thula moya wami. Thula moya wami. Oh boy. Ulalele Jesu. Awuthule moya wami. Shakatosha. Thula. Sayabada. Thula moya. Thula moya. Jesus. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Thula. Oh, thula moya. Ulalele Jesu. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Thula. Thula moya. Jesus. Jesu. Awuthule moya wami. Thula. Thula moya. Thula moya. Ulalele Jesu. Awuthula moya wami. Thula. Thula moya wami. Thula moya wami. Ulalele Jesu. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Awuthula. Thula moya. Thula moya. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Thula. Thula moya. Ulalele Jesu. Oh, thula moya wami. Thula. Thula moya. Thula moya. Oh, thula moya wami. Thula. Thula moya, moya. Ulalele Jesu. Noma kubuhlungu Nkosi yami. Thula. Thula moya, moya. Ulalele Jesu. Siyabonga Moya Ngcwele. Siyabulela Jesu. Siyabulela Simakade egameni lika Jesu. Egameni elinamandla. Sibonga Nkosi ukuthetha kwakho kule ndawo. Ngelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Singaqhwabela uMoya Ngcwele bazalwane. 1 Corinthians 13 from verse 1 to 13. KwabaseKorinte bokuqala ichapter ngo-13, ivesi yaqala siphela ku-13. OneBhayibhile yesilungu asifunde bazalwane. Abe elungisa. Isondela nganene oneBhayibhile yesiXhosa. Haleluya. Hallelujah. Book of 1 Corinthians, chapter 13, from verse 1. The title says, Love. I may be able to speak the language of human being and even of angels, but if I have no love, my speech is no more than a noisy going or a clanging bell. I may have the gift of inspired preaching. I may have all knowledge and understand all secrets. I may have all the faith needed to move mountains. But if I have no love, I am nothing. I may give away everything I have and even give up my body to be burned. But if I have no love, this does me no good. Love is patient and kind. It is not jealous. Amen. It is not jealous or conceited or proud. Love is not ill mannered or selfish, irritable. Love does not keep a record of wrongs. Love is not happy with evil, but is happy with the truth. Love never gives up, and its faith, hope, and patience never fail. Love is eternal. They are inspired messages, but they are temporary. There are gifts of speaking in strange tongues, but they will cease. There is knowledge, but it will pass. For our gift of knowledge and of inspired messages are only partial. But when what is perfect comes, then what is partial will disappear. When I was a child, my speech, feelings, and thinking were all those of a child. Now that I have grown up, I have no more use for childish ways. What we see now is like a dim image in a mirror. Then we shall see face to face. What I know now is only partial. When it will be complete, as complete as God's knowledge of me. Verse 13. Meanwhile, these three remain: faith, hope, and love. And the greatest of these is love. Amen. Haleluya. Ekhawulezile oneBhayibhile yesiXhosa. Jesus. Amen. Haleluya. Incwadi yakwabaseKorinte bokuqala, verse 13, from verse 1 to 13. Amen. Verse 1, isihloko sendaba sithi uthando sisona sipho sikhulu. From verse 1, ndingafanelana ndithetha ngeelwimi zabantu nezezithunywa zezulu, uthando ke ndingenalo, ndisuke ndaba yixina ehlokomayo ngecangci elikhenkcezayo. Verse 2, bazalwane, ndingafanelana ndinabo nobuprofeto, ndizazi iimfihlelo zonke, ndinako konke ukwazi, ndingafanelana ndinalo lonke ukholo ngokokude ndisuse iintaba, uthando ke ndingenalo, andinanto yanto. Verse 3, ndingafanelana ndisamkelise amahlwempu ngempahla yam yonke, nokuba ndithe umzimba wam ndawunikela ukuba utshiswe, uthando ke ndingenalo, akundincedi lutho. Verse 4, uthando luzeka kade umsindo, lunobubele, uthando alunamona, uthando alugwagwisi, alukhukumali, alwenzi okuzintloni, alufuni okwalo kodwa. Verse 6, alucaphuki, alunanzondo, aluvuyeli kungalungisi, luvuyisana nenyaniso, luthwala into zonke, lukholwa zinto zonke, luthemba into zonke, lunyamezela into zonke. Verse 8, bazalwane, uthando aluze lutshintshe. Nokuba ke ziprofeto ziyakubhangiswa, nokuba zilwimi ziyakupheza, nokuba kukwazi kuyakuphuthiswa, kuba siyazi ngokuyinxenye, siprofeta ngoyinxenye. Verse 10, xa kuthe ke kwafika okuzalisekileyo, kuya kwandula ukuphuthiswa okuyinxenye. Verse 11, oko ndingumntwana, bendithetha ngokomntwana, bendiqonda ngokomntwana. Bendicamanga ngokomntwana, ndithe ke ndakuba yindoda ndazibhangisa izinto zobuntwana. Verse 12, bazalwane, kuba ngoku sikhangela esipilini ngokwamanakanibe, oko ke siya kukhangelana ebusweni. Ngoku ndazi ngokuyinxenye, oko ke ndiyakwazi kakuhle njengoko ndaziwayo nokwaziwa nam. Verse 13, kungoku ke kuhleli ukholo, ithemba, uthando, ezo zinto zontathu. Eyona inkulu ke kuzo apho luthando. Amen. Haleluya. Asibaqhwele izandla bazalwane. Thixo ababusise. Amen. Kule nkonzo yethu sizofundiswa ngothando. Amen bazalwane. Sizofundiswa ngothando lobuzalwane, ngothando lukaKristu. Ukuthi umthanda kanjani umzalwane wakho, uphilisane naye kanjani umzalwane wakho. Ukuthi umthanda kanjani uThixo, uhlale njalo usebukhoneni bakhe uThixo. Praise the living God. Siyayazi ke thina ke into ebangela uba uPawulos asifundise ngothando. Siyathanda namhlanje, ngomso asisekho apho. Siyathanda namhlanje de sifunge sithi yabona mngani, sawanivuka nawe. Ngomso asisekho apho. Glory to Jesus. Yabona dadewethu noba ungatshona phi ndizawuhamba nawe. Mntakwethu noba ungatshona phi ndizawuhamba nawe. Mzali wam, whenever you need me ndizawuba khona. But khwitshi khwitshi nje izinto zomhlaba, hayi bendingabophelelekanga kaloku. Hallelujah. Praise the living God. Bengekho kwanto ebindibophelele kuloo nto leyo. Sifundiswa ngothando ukuthi xa uthanda wenza njani bazalwane. Amen. Uthi ke uPawulosi, singabe kanti sithetha ngezilwimi, singabe kanti siyaprofetha, singabe kanti sinokholo oludiliza intaba, kodwa uba uthando alukho asinto yanto. Hayi, ayimnandanga bazalwane, ndiyayazi mnandanga ngoba ndizibuza umbuzo othi ingaba umntu othetha ngezilwimi uyakwazi ngabe nathando? Ingaba umntu oprofethayo uyakwazi ngoba profetha angabi nathando? Ingaba umntu othandaza abantu baphakame ku-wheelchair baphile uyakwazi nalo mntu ungabi nathando? Abe esebenzela uThixo, uThixo eluthando. Hayi, niyasibhidisa. Yenzeka kanjani abazalwane? Kaloku ningathi ngezilwimi sithi ni-perfect, ningathandaza abantu baphile sithi ningcwele. Asilindelanga ke ngoku isiphako kuthiwa hayi akanathando. Glory to Jesus. Kodwa iBhayibhile ithi iyenzeka loo nto. Uthi uPawulos iyenzeka into yoba ngaba nithethe ngezilwimi ningenathando. Uthi uPawulos iyenzeka into yoba ngaba niprofethe kodwa uthando nibe ningenalo. Uthi iyenzeka into yoba nithandaze abantu baphile kodwa uthando lube lungekho ebazalwaneni. Glory to Jesus. Uthi bade abanye bathanda ukunikela. Yabona uba ziinkonzo zonke esizenzayo. Uthi abanye bakholwa kukunikela, banikele kumahlwempu. Abanye banikela ngemizimba yabo. Umbona uba likholwa elomeleleyo. Uthi mna ndiyakumkhonza uThixo kunetha kushushu. Ulikholwa elomeleleyo kodwa uthando alukho. Nikela nje ngomzimba wakho akunto yanto. Umelele nje kolo kholo kodwa uthando lungekho kwinto yanto. Glory to Jesus. Ngike ndathi ke kutata kuzawuthanda uba nzima namhlanje. Haleluya. Ithi iBhayibhile asinto yanto. Kodwa ithi uba ngaba uthetha ngezilwimi uthandaze ube ungenathando, oh Nkosi yam, nantsi ingxaki ndisiza nayo Nkosi yam. Phofa isuku umsuka kuPawulos esibhalweni sikaThixo. Thanda kumntu aphinde ayozifundela. Ngathi umama uthe hayi kutsho iBhayibhile. Hayi, nathi umama ebendithangethile, a-a iBhayibhile. Haleluya. Sifundisa ngantoni? Ngothando. Glory to Jesus. Uthi uyakwazi uthandaza ulila inyembezi kuthilika idonga, kodwa aba bantu bathandazelayo bakhangela ukuphila ngomthandazo wakho uyabangxolela. Ewe kanye ngoba uthandazayo ubilileyo abazalwane bajonga ukukhohlakala. Haleluya. Into yokuba ngaba intetha iphuma kubani ibalulekile. Uyandicebisa ngento eright ezandoko kodwa ndijonga uba iphuma entliziyweni ethethwa ngubani. Kaloku esi sikhohlakali asinawuze nento eright yona. Asicingi. Esi isikhohlakali siphinde sibuye sothandaza sithi mncede bawo, have mercy. Awukho merciful wena qha. Uyamngxolela laa mzalwane, akakuva uba uthini. Ungathandaza kuphela iawari, uthandaza ubile, ungene kwizilwimi, ungene nzulu, uyangxola kumntu ubumkhohlakalele. Akayiboni nale nto uyenzayo, aka-understandi noba uya-acta, noba uyathandaza, noba uzama ubukisa ngaye, ngoba ubona isikhohlakali. Xa uvula umlomo ubona umntu okhohlakele, ubona umntu ongenathando, akakuva. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi uPawulosi nabaprofeti. Oh kwanzima Nkosi. Uthi nabaprofeti bake bangabi nathando. Oh Jesus. Examine me, oh God. Ndicela i-introspection. Hallelujah bazalwane. Kuthiwa nabaprofeti ababinalo uthando. Kodwa umprofeti aprofeti izinto ezingqo. Futhi umprofeti athethe imfihlelo zabantu ezingaziwa. Kodwa umprofeti uthando lube lungekho. Akanto yanto ebukhoneni bukaThixo. Glory to Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibhile uba ngaba ungumthandazisi, you are an intercessor. Uthandaza ume egephini, uthi ngawo amandla wakho ndiyadiliza. Haleluya bazalwane, kudilike ebantwana. Uthi ngawo amandla wakho ndiyabakhulula, kuba amakhamandela bakhululeke, kodwa uthando uba alukho awenzanga nto. Haleluya. Intercede kuphela i-2 hours, kodwa uba ubona laa mntu uke wamkhohlakalela owamnika thando, chitha isikhathi. Glory to Jesus. Uthi nawe wena uthanda ukunikela. Bakhona mos abantu enkonzweni abathanda inkonzo yokunikela. Hayi bazalwane, intle loo nto. Thixo uthi masinikele. Haleluya. Kodwa ke uba uthando awulukho, Nkosi yam, unikela nje ungekho thando, uqonda uba ndenza nje ndifuna ubonwa uba nam ndiyanikela, kodwa uthando lungekho, udlalile, akunto yanto. Praise the living God. Ngabe ithetha uthini iBhayibhile? Kayitshoyo. Ingabe iBhayibhile ithetha ukuthi thina abaprofethayo, thina abathandazayo, thina abathetha ngezilwimi, thina abanikelayo ecaweni si-useless? Haleluya. Ngabe iBhayibhile ithi njengoba sisithi Nkosi yam sowusikhethile, sowusithandile, njengoba uthando silengalenga singenalo, ithetha ukuthi akho yethu, siyafana nangekhoyo? Haleluya bazalwane. Uthi uPawulosi eyona nto ayithethayo yinto yoba ngaba uzawuprofetha laa mntu aphile, amen, kodwa koko kuphila kwakhe kuprofethwa nguwe akazuyithathela ngqalelo laa nto, ngoba kaloku iphume kwisikhohlakalo. Uzawuba nento ethi andimane ukuthetha inyani noba uyandimanipuleyitha na, funa ndilandele yena, ngoba kaloku ubukho wamkhohlakalela. Haleluya bazalwane. Kunjengoba uthandaza ulile uthi makakhululeke, uzawukhululeka laa mntu. Bethunana, iziphiwo zikaThixo zizawusebenza even though wena ungenathando. Laa mntu uzawukhululeka emakhamandeleni even though ekhululekile. Ukhululekile, akazuyazi ukuthi hey, umoya oyingcwele usebenzise udade ubani okanye umzalwane ubani ndakhululeka. Uzovela aqonde ibihleli iza kwenzeka ngoba esasikhohlakala soze sivuna nguThixo esini. Glory to Jesus. Noba uyanikela, ufika abantu bengenazinto zokusika, bathathe banxiba abantu, abazuyithathela ngqalelo loo nto leyo ngoba bazazixela ukuthi hayi, noba ibidinile wethu, xana makaphise ngayo. Abazuyazi uba it's coming from the heart ngoba bayakwazi ukuthi wena ungumntu okhohlakele. Uthando lubalulekile. Hallelujah. Izipho zenkosi zibalulekile kodwa uthando lodlula zonke izinto. Amen bazalwane. Xa ungumntana kaThixo ongenathando, mandinicacisele ngesiXhosa esivakalayo. Ufana nomntwana ohleli nabazali bakhe eyadini, anithi? Lo mntwana ukhulisiwe ngabazali, abazali bamfundisa, anitsho na? Emveni koba bemfundisile abazali, lo mntana uyaphangela. But even though lo mntana uphangelayo, uphangela nje, akho nto ayise abazali. Laa mntana akayonto yanto. Yini umzalwane usoleke phansi akabili umzalwane noba uyacathukiswa ngabe umzalwane uyaphefumula uhle umsindo sekakahle umsindo ngoba uzawuthetha into obengamelanga uyithethile ongazukwazi uphinde uyibuyise. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi ke uPawulosi linobubele uthando. Haleluya, ndikhawulezile. Thando linobubele. Andinicacisele ngobubele ke niyaba awunobubele ubani? Awunobubele nyhani. Mhla ligquthayo ububele phuma ngefestile. Glory to Jesus. Yeah ke bendithi ulungile njena. Ake sithi ulunge ntoni? Kubani? Glory to Jesus. Hallelujah. Ububele bobu usoloko njalo ngumzalwane ufuna ukwenza into elungileyo. And into elungileyo uyenzela abantu ungajonganga mbuyekezo. Ububele ke obo. Leyani yokwenza umgalelo undenzela ububele ngomso uyandilanda uba wena wawundenzele into ethile. Ababubele obo. Haleluya. Ububele kukundenzela into ogqiba undishiye ungaphinde futhi undilibale uba wawundenzele into. Ububele obo. Hayi le nto yenu umntu uzakwenzela usista wakhe in Christ ububele ngoba kaloku bayavana bathandaza bonke kwi-intercession. Ungake wenzele nomzalwane lupha ebheka ububele nje. Utheni wenzela lo umthandaza kunye naye? Ububele abukhethi. Haleluya. Ndiyadivile bakhona sebezincoma hayi noko ndinabo ububele ndiyatya kule ndawo. Awutyi ngoba uvana nabantu osebenza nabo. Awukababonisi abanye abazalwane ububele apha. Yeah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ububele uhleli nje ufuna ukwenza into elungileyo. Abantu sebesenza izinto ezirongo, wena wenza into elungileyo ngoba ungumntu onobubele, ungumntu ofuna abantu bahlale njalo bekhuthazeke. Awenzeli abantu ovana nabo kuphela. Nabo yabe bekukhathazile bazawubuya uThixo abazise kuwe funeka ubenze lobubele. Ububele babazalwane. Lowo uthe awusoze ube yonto yabazalwane ndakhumbula uYosefu umphuphi kwakuthiwa yena mhla waphupha wathi kubantakwabo mna ndizawuphatha kunani bathi abantu babakusiqhela kakubi bamthengisa abazalwane kodwa mhla ngendlala babuya baza kuye bathi sidinga noba sisikorobho wathi uYosefu ngoba ngabasekhaya ndiyabazi wabenzela ubele wenzela nabo bebengakuphathanga kakuhle Bani kuncedo bengalidizevi uncedo lwakho bubele bobuzalwane obo ububele bobuzalwane obo bonceda abantu abangalindelanga abangafanelekile ukuncedwa nguwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Ithi iBhayibhile uthando alunamona. Awu Nkosi silungise. Sikule nkonzo yothando. Amen. Andithethi ngani bazalwane, haleluya. Laa nto kuthiwa funeka utestify ngamandla kaThixo. Haleluya bazalwane. Kaloku funeke ndimenyanini noba niyandithandi. Ngiyaqonda. Haleluya. Kuthiwa uthando alunamona. Xa omnye umzalwane uThixo menzela kakuhle, sukhathazeka. Ndiyayazi ke thina ke singabazalwane sinothando, asikhathazeki ke thina. Qha siye sithi phaa ekugqibeleni kwesentence siphosa amazwi. Glory to Jesus. Hayi ufuna wanayo sayibona iyaphelela phi. Hayi siyamvuyela. I want izawuphelela phi. Ngumona lo utshoyo ekugqibeleni. Lo uthi I want ngumona lo uthi izawuphelela ngumona. Athi hayi ndiyancoma nje. Abantu izawuphelela. Hayi ngumona lo ugqibelisa ngaye pha. Usaqale kahle. Gqibelisa ngomona. Glory to Jesus. Hallelujah. Awubi namona. Bazalwane, abazalwane babe nomona, babe nomona ngomthandazo abazalwane. Haleluya. Athi umuntu ubhekela kumfundisi wami afika. Haleluya, ube namona. Bazalwane, ube nomona, ube nomona ngumzalwane ezongqina ecaweni. Athi mina ngalamini ndangena, ndafumana umsebenzi. Ukonyewa ke mama khawuzaphi ithini le nto? Abazalwane bayangena kudala silapha. Angene kayi-one umntu athi ndiyaphangela ndiphemane kunini silapha singaphangeli umona. Haleluya. Lo ufike kangagqibele 2 months setshatile kanjani? Wenze njani yena? Asikatshati, sisasifole etyhwini, sifole etyhwini, sifuna ukutshatwa. Asafika lo mzalwane wathandazela kayi-one, kuthi seyaphinde kuye cula ku-praise and worship, unxiba amadakhi. Hayi, bakunini silapha siphantsi kwalo mthandazo wakho mama? Kanti ithini nale nto? Kasixelele le paneli yokuthandaza ukuthi ihamba kanjani. Ngumona. Mvuyele mani umntu kayethanda, umvuyele umntu kayethenga indlu, umvuyele umntu kayethenga imoto, mvuyele mayewina ithenda, ngoba nawe iyeze lathi ilanga. Hallelujah. Glory to Jesus. Omnye umzalwane uke wathenga imansion. Hallelujah. Watestify wathi, "Mama, ndifumene laa ndlu. Inebala, inepool, hallelujah. Inendawo yama-visitors. It's a big mansion." Wathi, "Mama, ndibonga uJesu ngemithandazo yakhe, hallelujah. Ndithi ugqiba kwami kulaa foni ndandigida ndisithi, 'You are good, Papa, oh, you are good.'" Hallelujah. Abantu endlini basenkonzana khange sifumane ezi ndaba nje khona ubhefleyayo. Haleluya bazalwane. But utata seken-understanda, wathi ndiphume kwicall ndicelebrate, ithetha ukuthi laa nto besiyithandazela uThixo uyiphendulile. Glory to Jesus. I was so happy bazalwane, kongathi izawuhlala mna le mansion, kodwa yoyam and nama ndina-mansion. Haleluya. Bendihlala kwi-RDP house, kodwa I was happy for abantu abafumana imansion. Baninzi abantu ababusise ngee-mansions, ngezindlu kuma-suburbs, but I always glorify the Lord. Haleluya bazalwane. Sanoba nomona ningabazalwane, noba ndithenge ityotyombe ndivuyele, ngoba abanye abana bayawarenta, abanye amatyotyombe bayawarenta, abanamatyotyombe. Bathenga ityotyombe, ivuya ivuya, jabula, uthi udade ungake haka hey, bazotestifya ngetyotyombe. Yazi uthenga indlu kanti umkhukhu uzawutshana nini? Hayi, lelam, ndivuyele, lelam. Mhlawumbi bendihambe ndingcungcuthekiswa kule mizi, Thixo wandinika ikhaya, ndivuyele. Suba nomona mzalwane, thando lunjalo. Glory to Jesus. Oh haleluya. Ithi iBhayibhile uthando alugwagwisi. Oh haleluya bazalwane, alugwagwiswe luthando. Sawubona phambi koJuni manje ngokusesama. Haleluya. Sibona phambi koJuni, sibona oodade aba-affordayo, sibona oodade abanga-affordiyo. Glory to Jesus. Haleluya. Alugwagwisi ke uthando. Awuthi ngenxa yoba wena unxiba ibhutsi yeleather, mna ndinxiba iigumboots ze-300. Uthi hayi mama, khawubhekele nezi gambutsi zakho. You don't know how do I feel ngeegambutsi zam. Haleluya, ze-299. Hayi wena ube ufake ilenda bhutsi yakho ye-1.5. Glory to Jesus, undihlupha ngeegambutsi zam. Haleluya bazalwane, uthando alugwagwisi ngoba uzandenza ndizifile small. Haleluya. Wena ndingabi nayo ileda. Endawo yoba ndibe nale leda yalaa mzalwane uqobukayo. Jesus. Uthi uyothi emzalwane, hayi uyagodola nje, uthi akunalaa gusha yakhe. Ngcono nayo. Haleluya. Wafike ethe umbi igusha. Ngcono singabi nasilamba kunalaa gusha yakhe. Glory to Jesus. Ade umntu ayichaze uba ndifumene eChinatown. Yewethu yeyam. Haleluya. Ngelinye ilanga uThixo uzandinikeza imali. Nam ndiyongena, haleluya, kogushi, haleluya bazalwane. Praise the living God. Uthando alugwagwisi ngoba xa ugwagwisa awuqhayisele omnye umzalwane ngezinto nazo bazalwane, umenza azifile mncinci. Haleluya, umenza yena azifile ngathi oba kubo bumile abuqhubeke, kuyambulala laa mzalwane. Haleluya, unless ukubuzile ke wathi hayi sisi intle, then ke unakho ke ukumxelela uba hayi ndifumene nge-3000 PPP. Glory to Jesus. Haleluya bazalwane, ithi ke iBhayibhile alukhukhumani. Yho, alukhukhumali. Oh Jesus, hey Nkosi, kuthiwa alukhukhumali. Uyazi into okhukhumele ngumntu okrwada, umntu okrwada, ubomi ukrwada lo mntu. Tyhini lo mntu. Sorry bazalwane, lo mntu ebethetha ngoThixo ngoku, hayi akakrwada, akakrwada, akakrwada. Emva koko asisayazi ke ngonoba uThixo uphinde watshona phi. Haleluya, glory to Jesus. Uke wathi omnye udade, ndifuna ke bazalwane nizibheke bukrwada benu, haleluya, ebantwini ningabantwana bakaThixo. Xa ungumntana kaThixo ukwazi ukrwada. Haleluya bazalwane, uke wathi omnye umzalwane esivizithele endwendwele ecaweni, xa ifika i-intercessor yabe i-on fire, ingathandazi, abantu bavuseleleka. Xa kuphuma inkonzo andiyazi uba bayenzeni le intercessor, but ikhona le nto bayithathileyo yakhe, but bamphazamisile ngehlobo bemphazamise ngalo. Amen. Abeke lo mzalwane ndisambuza impilo, uphuma icawa, abesithi, oh mama, ndiyafuna ujoyina kule cawa, bona indlela oodade abathandaza ngayo abatsha. Bulisa umama, bulisa notata ngelihle igama leNkosi. Amen. Ndibulisa nabantu abakhoyo phakathi enkonzweni. Ndizisa uthando mna umama uTiyo engekho. Andibhalelanga yena yedwa, ukhona nomnye qha ndizulazi igama lakhe. Ndiqala kumama uTiyo. Ndathi the first day ndize apha enkonzweni, umama uTiyo uthando wandinika lona kwangekho manje kum. Kodwa indlela awenza ngayo kum yayingathi ngumamam, ingathi ngutatam. Ndangena apha enkonzweni ndingenantotya. Kodwa umama uTiyo ndithe xa ndizawuphuma apha enkonzweni wandibuza uba ndinayo na intotya. Zehle iinyembezi kum, wathi umama uTiyo sukhala. Umama uTiyo wakhupha imali yakhe empokothweni, wathi uzuhamba uyothenga intotya, awuzulala ungatyanga sikhona. Ndibulela uthando olukhulu kumama uTiyo. Ndisondeza nosisi lo uphethe umntwana unxiba ilokhwe ebomvu. Ube nalo uququzelo kum kungekho mandi ndiphume emtshatweni. Usisi wakhe amane ndifowunela endikhangelisa umsebenzi. Undikhangelisile umsebenzi nase-Eastern Cape. Nkosi. Ngibulisa utata, ngibulisa nomama. Mna ndicela ugqithisa uthando kumakazi wam, enguye umntu osizela emacaweni nabantwana basekhaya. Ndicela ukuthi xhumanise Nkosi. Hayi, uthando ndalufumana kusisi, ndathi songena kwabe kukubi ebomini bam, so ndalufumana apha kusisi Dabathi. So. So ndithi uThixo amsikelele. Ndiyabulisa ebandleni. Ndizawubulisa imeseji yothando ebantwini abayi-2. Ndizawuqala ngosisalathiswa engekho and also kuyibirthday yakhe namhlanje. Andimdluliseli kuba ndisihlobana naye and stuff. Ndimdlulisela ukundinyamezela endinqonqodela enkonzweni yakhe because ndize ngaye apha kusisalathiswa. So ndizambulela uThixo ngaye empilweni yam. Ndibuye Sister Art, zezakho zonke mntase. Bendibhalele wena ke lena. Your love and support in church have made a real difference in my life. Thank you for being someone I can count on. Oh, Sister Ati. Mna ke bendibona nje imessage imane ndibhalela like wena sister ukho naye. Ngcono wena umazi uba athi mna ndibona nje imessage emane ndibuza uba hayi sokuthenga zayo xa namhlanje ngoba yintoni ngoku. Ndibuza undazelaphi athi kusala ndikhele ukubona xa ungekho khona ngoku. Ngoba hayi ngubani lo sisi na? But ngoku sendizinikele ebandleni ndaye ndabona nawo kulo mntu ayimane ndibhalela usister Athi. So Sister Athi uThixo ukuthwalisile mntase uthando ebantwini, unothando Sister Athi. Nam ndikhe ndazama ukufeyikha, nam ndimane nditshekisha abantu bam ekoneni, but khange ndisebenzele. Meaning uba siskill sakho Sister Athi, sesakho uThixo ukunikezile. Molweni bazalwane, ndizawuqala ukubulisa, cela ubulisa utata wethu nomama wethu ngale mini inkulu kangaka yothando. Mna ndinemeseji kubantu ababini, ubrother uBabalo endathi ndingena wandihaga ndava. Njengoba ndidandathekile kuthe xibilili, ndifuna ukuyiphinda ingathi kangevakale kakuhle. Njengoba bendingene kulo enkonzo ndidandathekile, ndithe nofumana ihagi kubrother Babalo ndava kuthe xibilili. Ndiphinde ndithande ukubulela kumama wamawele, umzali endazifumanela yena apha eKapa. Andifuni ukhala bazalwane, ndingulaa mntu o-emotional. Umama kamawele waza kum wathi umoya wam sasa uphantsi, ndifuna ukuya enkonzweni, make siye enkonzweni Sunday, utsho kungomgqibelo. Ndathi hayi mama sizawuya Sunday. Wathi bazondiqhuba dikwe, ndinezistresi zam mna, ndisanduluza umsebenzi, kunintsi nje kwenzekayo, but wandincekelela umama kamawele. Ndaphinda ke ngoku the following week, waye kadinwa wathi sasithini into mama kandala ithini into. Ndathi mama ndiyaya this week. It was Saturday futhi. Ndathi hayi mama ndiyaya nakanjani. Sunday yandithini intloko, yanditsho apha, yanditsho apha. Ndaphinda ndaya kuye noba yayizi-7:30. Ndathi mama intloko indiphethe, njengoba bendithe ndiyaya kule Sunday kodwa ndizawuya. Wathi kanti mntanam suyivumela loo ntloko, yiya. Ndithi ke nam ndangena apha, eyi kunzima mama. Abantu xa bezokunikisa ngobungqina apha ndiye ndithi ndiyafuna ukuya, but ndibe nalaa nto uba xa ndiready ndizawuya ngenye imini. So brother Babalo nomama kamawele, Nkosi. Ngcwele, ngelihle igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Mna ndizawuthetha ngo-Iviwe noKhayone. Indlela abawoshipha ngayo iyawuvuselela umoya wam. Ndithi noba sengene umzimba wam udown, kodwa bathi bawuthandaza ndizive umoya wam uyaphakama. Enkosi bangcwele. Molweni bangcwele, ndibulisa nonke. Mna ndizobhekisa uthando lwam kwabantu aba-3. Ndizoqale ndibulele utata uMashumi, ngoba ndiye ndizive uba xa ekhona utata uMashumi ukhona utata ecaweni. Amen. Ndiye ndize kuSister Ciki, uSister Ciki. Ndize kuSister Ciki, uSister Ciki ndiyamthanda, undenza ndizive special, kwaye ngumntu endiye ndijonge kuye njengomntu okhulileyo emoyeni. Then ndibonge uSister Randy, she's a good worshipper, undiculela kamnandi and ndiyamthanda. Hayi, sibona khona. Amen bazalwane, ndiyanibulisa ngelihle igama likaYesu waseNazaretha. Kuthiwa akanguThixo ke. AkanguThixo. Kodwa ndiyambulela uThixo bazalwane ngotata uMashumi because ngobe ndifika apha bendisuka kwenye inkonzo ndingakwazi ukucula bazalwane, ndingakwazi ukucula ndiqonda hey umama uthi mandingene kwi-praise and worship. Hey, andize ndizayithini because I knew uba andikwazi ucula but ndiyayithanda ingoma. So uthi Mashumi oh nge-practice athi uba hayi hayi mama Makaluza cula kamnandi, yabona hlobo uthandaza ngapha lelo ucula ngalo, cula iba ne-confidence. And I became confident bazalwane, ndakwazi uma phambi kwabantu abaninzi like ndicule bendisoyika mna nomamela iividiyo zam ayisana andisahilos, but uthi Mashumi wandinika i-confidence nokwazi ujayiva like bengako bendisoyika ujayiva bendisoyikela but ndiseqhidala. Athi Mashumi hayi wena uyakwazi ujayiva, jayiva bonke kabayikwenzeni wenze sure uba ujayiva nyhani susicingela. So ndiyambulela bangcwele because ngoku ndibona zizizwe ngezizwe, nam ndijayiva nam ndicula, ndiyambulela uThixo ngaye. NoSister Cinki, oh hayi ke sisikhim tshomi yam, tshomi yam Sister Cinki bazalwane, she's the best. Like ngoku bendifika apha kule nkonzo ndithe masendifika uThixo wandithi bha umtshato ndishanda phaa. So bazalwane bengekaqheli mntu bengekazi into but uSister Cinki bethi xa ndingazanga hayi bathi ungazanga Makhaluza yho yabonakala indawo yakho bangcwele noba ndifike ndi-down ndineengxaki zam uzondihlekisa athi yho hayi uyajayiva xa kukho umyeni wakho. Like I'm so excited ndide ndihleke. So ndiyabulela uThixo ngawo, uThixo andisikelele. Bazalwane, nam ndibulise utata, ndibulise umama, ndibulise nebandla lona. Andiyazi mani ndikwenzeka ntoni kum. Ndiyawucela nje imithandazo ukuba xa ndifuna uthetha into okanye ndicinga uba nam ndifuna ukukhupha le nto ndifuna uyikhupha, ndinombilini endingawaziyo ofuna uba mandihlale phaa phantsi. Njengoba ndiyivizitha kule nkonzo ndiziva ndohlukile, ikhona nje into endingayaziyo ngoba ndizathi andifuni ukuthi kukubiwa, andikazazi. Ndiyamcela uThixo, ndiyamcela, ndiyamcela, ndinebandla lam endandililile nam ngolu hlobo, kodwa ke ngoku andiyazi uba kwenzeka ntoni. Thixo akona ndizawuyazi mna ndiyazi and kuninzi mani okwenzekayo kum, andifuni uthi ndizawubeka okanye kuze kwenzeka ntoni. Ewe mani, but into eluthando lwam namhlanje endizoma ngalo apha elisukela ndenzela ngokungena kwam apha ndiluthando ngathi ndibona imfundiso, ndibona imfundiso, ndibona imfundiso, ndibona ukukhula koba andicomparishi, andicomparishi, kodwa ngathi ndingangulo mntu ndifuneka ngendlela uThixo andifuna ngayo endingayaziyo mna. Ndibona ukukhula okukhoyo okukhona phakathi and ihlobo umama alilo lohlukile. Andikupraise mama but yes, but something nje eyenzekayo mosi xa sikhonza sikhonzela ukusebenzela uThixo. Ngondifika apha ndifika sele ingathi ngonam ndiqobe ndingena kwenye into ingathi kukho into eyandithatsha, andikhange ndimbone kodwa kukhona umhlabelelo endingakwazi ukuculwa apha but ndawuva unditsala nam uyandichukumisa apho undichukumisa khona. Nomzalwane endike ndamqaphela oye wahlabelela inoba kabini ndakhona noko into ethi futhu engathi iyandinika ithi ke ngoku le nto leyo apha ndixolise ngoba nam ndingayazi uba kuza kwenzeka ntoni empilweni yam, but ndizama ukuthi uthando loba ndime apha lale nkonzo le ndibone kakhulu kakhulu imfundiso, imfundiso and uThixo andiyazi bazalwane ndingumntu andifuni ukuthi ndinothando kubethethe ngalo mama ndileli hlobo ndililo. Most of people ke bayayithatha i-advantage but ndiyavuseleleka manoma kakhulu kakhulu kakhulu. Andiyazi kwenzeka, ndicela imithandazo. Into bengele ndize apha nenkonzo yam ndayigqibela kudala, ndine-4 years andisayi, ndine-4 years ndiyapathana ekuthandazeni, ndithandaza ngentliziyo. Ndithandaza ngoba ndithetha ndibona ethivini, andisafunda iBhayibhile, andisenzi nenye. Ndinawo nje amandla woba ndisaziwa, bendingenamntu ukhonzayo, kodwa ndifuna noba ke ndiwile, ngoba ke endlini kaThixo kuthiwa unowuba sikhuni elinye, funeka ube iinkuni zibe nintsi ukuze ukwazi umlilo wakho uvuthe. So ke mama, ngoba ndingene apha, ndiyamcela uThixo asebenze ngempilo yam. Amen, mama. Amen, bazalwane. Ndinibulise lihle igama leNkosi uMfeli Yesu Kristu. Amen. Mna bazalwane, uthando, umyalezo wothando.